manava fa'atosina Tamana kiate koe. Lou manava alofa lasi leia, e fe'au ki ke tu'umau lou alofa tasi ki malama nei. E aua ia totogi, kamata e agasala. Ko se kalasia lasi Tamana le lasi o lou loto, o lou manava alofa kia matou. Kua liliu ai matou Tamana ke matou kalaga kiate koe Tamana. Tenā fakafeta'i lou Tamana i pogipogi nei, ki toto me'a o lou 'Alo, kau liliu ai o me'a ai o. Tenā Tamana la fakafeta'i fakaviviki, i suafa manuia lou 'Alo. Amene. Tamana Eteleno, ko au pogipogi fo'ou lenei, nofo fakataulalo ki ota agava'a manava alofa. Fai sau fakafeta'i, fakamālō lasi kiate koe. Lau aga taupau matou fuli, i vasa'a lenei fuasili e Tamana Eteleno. Mālō lau aga takitaki matou i potu fuli. Mālō lau aga soli makeke fānau i olotou ga'oi 'aso takitasi. Mālō lau aga taupau matou fenua gaga'e. Tamana Eteleno, na ke aga o soli a lou 'Alo, ke au o fānau i fale manu, ko le ako aia o matou ke matou poto i le agamalū, ke matou poto i fakataulalo tu'uma'u. O la fakafeta'i ia Tamana kiate koe i suafa tau'aluga o Sesu Kilisito. Amene. Amene. Le usu nei, io Tamana e kau fakamālō kiate koe, talie 'Aliki ko lou alofa kia matou e le'e gata. Mālō Tamana i le usu lenei, io 'Aliki ki lau aga o soli, io le malama fānau, io matou, talie i le usu lenei e matou ma'ua, e matou ma'ua le ou, e matou ma'ua le malama, e mo fiafia, e mo poto, Tamana, ko koe leia na tuku ia ne fuli na kia latou. Tamana ti aua na matou, i le usu lenei, ia latou, kae ke soko atu, i olotou ma'uli i lalo tele nei, o kaku 'Aliki, ki te gata. Ko ia Tamana ko lenā, lau fakamālō, i le igoa o Sesu, ko lomatou Fakama'uli. Amene. Amene. Tamana agamālie mo manava alofa e kau fakafeta'i, e kau fakaviviki, e kau fakamālō. I lau aga o puipui mo takitaki mo taufaki loku ma'uli i vasa'a ku sili atu. Tamana mālō talie e le'e gata o lou manava alofa kiate au ko ne'e noa, ko ne'e agasala. Na ke aga fakasā lou alofa i soli katoa o le ma'uli o lou 'Alo i koluse o tupu ko au ko ne'e agasala. Suafa kololia ma'uiga o lou 'Alo Sesu Kilisito fuli ko lou Fakama'uli. Amene. Amene. Mālie ga lavaga lenei tou faikole o tuku a lana tagata fakasausau leia ka māsau i le usu lenei. Tamana Mafimafi, ko ia i ga lakaga lenei matou au o tuku atu lau tagata fakasausau leia ka māsau i le usu lenei. Tamana ke kofua ia i lou Laumālie Mā'oki'oki leia, uiga ko lou muni a lau folafola na ke aga teuteu'i mei mama'o ki le aso lenei. Io Tamana tuku kiate ia a le makeke katoa uiga mo kupu fuli a lau folafola ka ke māsau ki ai i le usu lenei. Ti ke aua Tamana na anoanoa a kupu o lau folafola ka ke matou aga o tali, ti ke matou aga o ma'uli'i i le lalo kele lenei. Tamana e tuku atu mo leia ka ina aga o fulusi, ke sa'i lāua ki se manatu e tasi, ke gutu lāua i se gutu e tasi. O uiga Tamana mo le lā'aga leia o fakasā a lau folafola ki lou kakai i le usu lenei. Tamana fakamāva'a loto o lou kakai ki fakatalitali o lau folafola, talie matou 'iloa ko lau folafola ko le mālama ia o matou ala, ti ko lau folafola leia e 'aoga ki taki o matou ma'uli i aso takitasi i le mālama lenei. Ko lenā a le matou kole tuku atu kiate koe ko lo matou Atua. Amene. Toe momoli atu fa'i le usu nei fakamālō o le ma'uli kia koutou fakatatau le Ekalesia o le Aliki. Rebonjour à vous tous, bien-aimés. Kae tafito i le usu lenei ki a tatou fanau. Et principalement à nos enfants. Toʻoga iloa na lotoʻaga fai se gaʻoi mamafa, se gaʻoi pakia o tupu ki lotoʻaga o viki le Aliki la i le aso lenei. Reconnaissons-le, ils avaient accompli une bonne œuvre afin que nous puissions, à travers eux, louer Dieu. Ko ia leia e logoʻi ai e le tamana pe ko le tinana nei le usu la a le fiafia i otatou loto mo ka tou tio ki le gaoiʻaga lotoʻaga fakasoko. C'est pour cela les parents éprouvent de la joie en regardant et en constatant ce qu'ils ont fait. Kae i le usu lenei e kau toe fiaga faʻi o ʻave tatou ki se manatu leia na vaevae lotatou taimi i le usu. O agaaga pe le aso lenei ka tou teuteu atu ki ai. J'aimerais simplement nous reconduire à cette pensée dont notre frère avait commencé au début. A leia e masau ʻuiga mo le po tapu. Concernant la fête de Noël. Kapauga e tou masau pati feneʻeki ko le po tapu. Si nous disons cette fête, la fête de Noël, e faigafie lona masauʻi tatou i tou gutu. C'est facile de le dire. A ka tou aga uluʻi a loto a le gaoiʻaga leia, po ko ā e fai po tapu la. Si nous essayons de rentrer un peu plus dans cette pensée concernant cette fête, ce rappel de Noël, e mamafa ai a neʻa la e fakasoko i lolotoga o le aso lenei. C'est important ce qui se passe en ces jours-là. Ti ko le aso lenei ka tou kaku ki ai, fetaina mo tugaʻane, ko le aso ia o le malama nei katoa. Et cette journée que nous allons fêter dans peu de jours, c'est une journée mondiale. E fakamaʻuiga ia e fenua fufuli. Tout le monde le met en valeur. Leia e matuʻa o kaku ki leia e ikiiki ʻoki. De celui du bébé jusqu'à celui qui est vieux. E aga tatou fakaʻaoga a neʻa fuli na i le aso lenā. Nous utilisons toutes choses concernant cette fête, cette journée. E tou matala mo ka tou kaku ki le aso lenei e pati ko le aso ko po tapu. Et nous comprenons quand nous y arrivons dans cette fête qui est la Noël. Ko latou ala ko matutuʻa, ka feala kau pati ko ni matuʻa. Ceux qui sont âgés, qui sont les parents, e kau latou i fai neʻa la o fai na aso la. Ils s'offrent des cadeaux aux autres. Talie e feala ke au fanau po ko ona makopuna o soli neʻa la o fai ki laua. Parce que leurs enfants et petits-enfants leur donnent aussi des cadeaux. Tatou la ku lalasi la. Nous qui sommes grands, e lalama tatou ke tatou la feti. Nous avons tendance à aller faire la fête. Ti ko latou la liliki la. Et ceux, les petits, e fai lotatou kato o soli ki latou. Et on fait des cadeaux leur donnant. Ko lenā le anoaga leia o le maʻuli o le po tapu i lenei temi la. C'est ainsi que s'accomplit cette fête aujourd'hui dans ce monde. Kae tou tio i loto kapauga tou aga uluʻi a le anoaga leia o po tapu la, le anoaga leia maʻuli i lenei malama la. Si nous voyons vraiment comment cette fête est vécue ici-bas, e feala faʻi kau aga pati ko se neʻa afa paʻaga. C'est devenu une journée commerciale. Talie, ko le aso lenā e lasi le aga famili o ʻave lotou paʻaga ki la koloa la. Parce que les familles dépensent beaucoup de l'argent pour acheter des cadeaux. E lasi le aga latou la ko tagata paʻaga o ʻaumai a neʻa fakatitio mai ki tou matala mei koloa la kaina ka tatou toʻo mai. Ainsi, les riches, les commerçants offrent beaucoup de choses afin que l'homme achète. E feala ke kaku ki koloa la. Et il se peut qu'on arrive au magasin. Ku se koi toʻo au neʻa kai masani la ka ka aga au toʻo se neʻa kai leia malie ʻoki. Je n'achète plus ce que je prends normalement, mais je prends quelque chose de meilleur. Ti toʻo au mo se neʻa inu. Et également de la boisson. Ti toʻo au mo ni kato. Et enfin des cadeaux. E lasi le paʻaga ka fano ki lenā neʻa. Beaucoup d'argent sont dépensés. Ka ko se gā manatu faʻi ke kau ʻaumai i le usu lenei. Mais simplement une petite idée ce matin. E pati tatou ko le po tapu ko le aso tupu ai o Sesu Kilisito. Nous notissons que la Noël se rappelle la naissance du Christ. E se ano safalaki Sesu Kilisito. Et aucun argent n'aille vers le Seigneur. Kae vile fuli na paʻaga la ki la auli la tatou i lenei malama. Et tout cet argent, c'est pour satisfaire nos désirs mondains. Ka kapauga ka tou titio fakamāliselise atu. Mais si nous voyons vraiment l'importance. Mo kapau e maʻoki ai la tatou pati ko le aso na tupu ai Sesu Keliso. Si c'est vraiment la fête qui rappelle le souvenir de la naissance du Christ. Ti kau masalo ko neʻa fuli tou ʻaoga fai i na le aso la e fakaʻaoga fuli ki Sesu Keliso. Et je pense que toutes choses que nous accomplissions ces jours-là ont comme objectif le Seigneur Jésus-Christ. Ko ia fai kau fia aga vaevae ki tatou fetaina mo tugaʻane, toe fakamanatu a le maʻuli i tatou o le aso lenei ko Tapu. Ainsi, nous devons nous rappeler de l'importance de fêter, de se rappeler de cette fête. Tou tio uiga ki le kava. Et concernant l'alcool. E lasi ai lana aga o veuki i na le aso. L'alcool partage, divise beaucoup. Talie feala ke aga kava la ia o maumauʻi a tau matuʻa. Et parce que l'alcool détruit aussi le couple. Talie e inu fafine ti inu mo tagata. L'homme boit ainsi que sa femme. E se ko le lagaga masani ka ko tupu loa ko lena le aso e patiʻi ko Tapu la. Ils ne le font pas habituellement cela, mais à cause de la fête de Noël, ils se mettent à boire. Ti e fakamumuli fefelelau. Et à la fin, il se termine par des disputes. Feala ke fetau au mo loku gataina. Également que je sois en dispute avec mon frère. Feala ke fetau au mo oku matuʻa la. Également aussi avec mes parents. Feala ke fetau au mo kau neʻa la. Et aussi mes amis. O tupu ko kava la. À cause de l'alcool. O tupu ko le aso lena. À cause de cette fête. Ka na fai au lotoga fetuʻu na se fenaʻaki au. Et au milieu de l'année, je ne vis pas cela. Ko ia fai fetaina mo tugaʻane kau fia aga uluʻi tou loto o tupu po ko a aga tou fai i le aso lena ko Tapu. Simplement pour nous rappeler que nous puissions vraiment voir comment fêtons-nous cette fête. Kae masau tatou i o tatou maʻuli, ko le aso lena e patiʻi, ko le aso na tupu ai a Sesu Keliso. Mais dans nos vies, nous disons tout le temps que ce jour-là, c'est le rappel de la naissance du Christ. Ti kapau ka tou tio ki le aga maʻuli i tatou na aso la. Mais si nous voyons comment nous la vivons, e tuʻu Sesu Keliso ia mei muli oki o neʻa na. Le Seigneur Jésus-Christ est à la dernière place. Pele se tuʻu foki ia i na le aso la. Et ce qui est pire, c'est que souvent on l'oublie carrément. Kae masau i tatou gutu ko le aso tupu o Sesu Keliso. Mais dans nos bouches, nous disons que c'est la naissance du Christ. Ko lena le aga tatou maʻuli a le aso lena e patiʻi tatou ko Tapu. C'est ainsi que nous vivons cette journée, cette fête qui est la Noël. Ti ko lona fakamaʻoki ki tatou e ko aga fakamakeke i tatou fetaina mo tugaʻane. Cela témoigne contre nous, cela pour nous encourager. Ko ia la tatou fakatasi fakafamili o kai. Quand nous nous réunissons en tant que famille pour un repas. E se ko se agasala ia. Ce n'est pas un péché. Ko le la ke ta aga soli se kato ki se tasi. Que nous donnions un cadeau pour quelqu'un. E se ko se agasala ia. Ce n'est pas un péché. Talie se tuʻu i tosi la ka soli koe se kato ki se tasi, ti ko le agasala. Et parce que dans la Bible, ce n'est pas un péché, ce n'est pas écrit si tu donnes quelque chose à quelqu'un, est-ce que cela soit un péché. Ka ko laku aga fuli ʻaumai ki tatou la ki la tatou fuli aga loa fakaaoga i le aso lena, pe feaʻaki la tatou aga fakaaoga. C'est simplement pour que nous puissions réfléchir comment utilisons-nous cette journée-là. E tou aga fai iloa mo ka fai o tou aso tupu. Et nous nous rappelons, nous savons quand nous fêtons un anniversaire, ka ʻau se tasi ʻaumai se kato ki tatou. Quelqu'un venant et nous apporte un cadeau, e fifia tatou. Nous nous réjouissons. Talie e loto tatou ki na neʻa. Parce que nous voulons ces choses-là. Ka ki le aso lenei e pati tatou ko le aso leia o Tapu la. Mais cette journée qui est la Noël, e kau masalo ko leia le saʻi leia a le Atua mo Sesu Keliso la, o i mo malama nei la. L'alliance que Dieu a fait avec Christ et le monde. Ko lena le kato lena ali ke fakaaoga tatou i le aso. C'est voilà le cadeau que nous devons utiliser aujourd'hui. Fakatuʻutuʻu le Atua la mei tausiafe la. Dieu a destiné depuis l'éternité, l'Ancien Testament, o uiga mo tagata la pe feaʻaki e fakafeofi tagata la ki te ia la. Concernant l'homme, pour comment le rapprocher vers lui. Ali e na aga e loa o tuku mai Sesu Keliso. C'est ainsi qu'il a envoyé son Fils, le Christ. Tou aga iloa ko Sesu Keliso neʻa i ai kololia o ʻona i tafa Tamana la. Nous savons que Jésus-Christ avait sa gloire auprès du Père. Ka na aga ia o saʻu kololia lena. Mais il s'est débarrassé de cette